Hnub no peb tuaj camping na, peb cov pab mab txiv tub, cov ywg, cov dab laug, cov yawm yij yawm dab txhua tus na. Camping 2018, peb qaug nkaus haus ib hnub no li na. Tab sis mas hnub no dab tsi no, kuv tij laug Ntxwg tsis muaj, thoob mus twg li tiag. Hnub no ces peb yeej ua ib hnub li na. Haus txaus pw, rov qab haus dua xwb. Haus txaus ces pw na, pw twb tsis yog pw ces zoo pw thiab zaum rooj li. Cov me nyuam yaus no los zem kawg kiag. Nej cov uas tsis tau npaj tuaj na, npaj na, xyoo no mas sov thiab los zem kawg nkaus li. Peb cov me nyuam yaus no lawv los zem tag tas na. Peb xav maj tso kis tsuas tib si na, xyoo no peb break record kiag na. Cov thiaj los lawv los zem kawg nkaus na. Los zem xwb nkaus na, cov me nyuam no. Kuv ho coj nej pais saib ib co me nyuam yaus ua si ntawm no na. Xyoo no na peb tuaj camping na. Xyoo no kuj ib xyoo kuj sov thiab tiam sis yav hmo ntuj kuj txias thiab na, yeej vov pam xwb tiam sis nruab hnub ces 90 degree ces yeej yog sov na. Tiam sis nyob hauv qaum teb no ces, pem qaum teb no ces nws muaj cua thiab muaj ntoo no ces kuj tsis sov pes tsawg. Kuv coj nej peb pais saib cov me nyuam yaus na. Nim no peb cov me nyuam yaus na, cov no mas nyiam camping tag tas na, txhua txhua xyoo los lawv yeej tuaj tag nrho thiab. Ib co tid thiab. Hnub no peb ci nqaij ib hnub, tam sim no ces tau nqaij ntau lawm ces tab tom yuav tsaus ntuj hnub yuav poob na cov yawg na. Nqaij ci ntau kawg kiag li na, kawg noj tsis taus li na. Kuv noj qhov no tas ces noj ke noj ke tshum qab xwb na, tsau dhau lawm. Aub los ntau thiab, yus lub plab nqhis kawg kiag los ua cas yus lub qhov ncauj yuav tsis pab yus li na. Peb xam maj ua fawm noj tib si na. Tuaj camping ua fawm tib si os. Haus npias tas ntau kawg kiag li na cov yawg na. Plaub tsib thoob kev nyiab li na.